tardes, mi nombre es Patricia Cruz Hernández, soy estudiante de la licenciatura en Terapia Física de la Universidad Politécnica de Pachuca y en esta ocasión hablaremos acerca de la auscultación cardíaca, por lo cual debemos definir qué es. Es una parte crítica dentro del examen físico. En la antigüedad los médicos escuchaban los ruidos del corazón directamente colocando la oreja en el pecho. Pero en 1816, Laennec se examinó a una mujer joven corpulenta en París. Por vergüenza de auscultar directamente con su oído en su pecho, lo que hizo fue usar un fajo de papel en un cilindro para escuchar los sonidos de su corazón, y fue que se inventó el estetoscopio. El corazón tiene dos sonidos principales, los cuales se dicen sonido 1 y sonido 2. El sonido 1, o el primer sonido cardíaco, ocurre cuando las válvulas mitral y tricúspide se cierran después de que la sangre ingresa a los ventrículos. Esto representa el comienzo de la sístole. El segundo sonido cardíaco ocurre cuando las válvulas aórtica y pulmonar se cierran después de que la sangre ha salido de los ventrículos para ingresar a los sistemas de circulación sistémica y pulmonar al final de la sístole. Estos se usan para escuchar sonidos de alta frecuencia como lo son el primer ruido cardíaco y el segundo ruido cardíaco, y es lo que conocemos como el loop-tube. Posteriormente, la campana nos va a permitir escuchar los sonidos de baja frecuencia, como lo son el tercer sonido cardíaco y el cuarto sonido, que corresponden a la estenosis mitral. Primero escuchamos en el área aórtica, colocamos el estetoscopio en el segundo espacio intercostal, en el borde esternal derecho, y se escucha por 5 segundos, y este representa el cierre de la válvula aórtica. El segundo área es el pulmonar, se coloca en el segundo espacio intercostal del borde esternal izquierdo. Este se escucha por 5 segundos y representa el cierre de la válvula pulmonar. El tercer área que se escucha es el área tricúspide. Se coloca el estetoscopio en el tercer y cuarto espacio intercostal en el borde izquierdo del esternón. Este representa al cierre de la válvula tricúspide. Y el último área es el área mitral. Se coloca el estetoscopio en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular. En este se escucha el cierre de la válvula mitral. Estas son las áreas que debemos auscultar y el tiempo aproximado es de 5 segundos.